Adik sedang belajar mewarnai, lagi coreng-moreng. Wih, dia membuat pelangi, teman-teman. Ini Nandita lagi membuat pelangi ternyata. Wow, banyak sekali, bagus sekali gambarnya. Gambarnya ini adalah apa adik gambar ini? Coba ibu tanya dulu. Apa adik gambar? Ikan. Ikan. Masya Allah, nggak tahu ibu ini bentuk ikannya seperti apa. Mana kepala ikannya? Kepala ikan tuh bulat atau ini kayak jadi kepalanya ini yang panjang. Ini warna apa? Ibu tanya dulu, ini warna apa? Hijau. Biru. Iya, kayak baju adik warna biru. Itu yang adik pegang warna apa? Iya, warna apa itu? Merah. Ini baru warna hijau. Ini ini pink. Ya, ini kayak warna jeruk. Orange. Wih, seru sekali dia. Waduh, maklum ya, masa anak-anak ini dia masih di tahap masa coreng-moreng, teman-teman. Tuh, dia senang sekali. Wow, banyak warna dipakai. Senang adik? Wih, senang. Tepuk tangan dulu. Wih, kasih jempol. Kasih jempol. Wih. Oke, lanjutin dah. Kasih tahu Dita di mana dulu nih. Ada di mana ini? Di rumah siapa? Tate. Tate. Apa sih? Tatang. Di rumah? Di rumah Wow, dia ganti warna lagi, guys. Duh, banyak sekali dipakai warna. Iya, itu warna hijau muda. Deh, ini warna hijau tua yang udah dipakai di sini. Mana Kanca? Kakak Alisa lagi tidur sama kakak Yoga tuh. Yuk kita lihat, guys. Ini dia kakak Alisa lagi tidur. Mana? Dia kecapean. Kecapean main, teman-teman. Tuh. Nih. Tuh. Ini kakak Yoga loh, teman-teman. Dia semok banget kan. Gendut. Tuh. Ini satu lagi, teman-teman. Dia main sendiri. Namanya kakak Arkan. Tuh, pegang HP. Dia tuh makan itu tuh ini. Perutnya tuh bolong. Anda kena prank. Masya Allah, lagi angin kenceng. Tuh, apakah di daerah teman-teman juga seperti ini? Ini di Lombok. Suasananya asri.
Masih suasana pedesaan tuh. Udah. Ya belum selesai nih gambarnya. Adik Dita. Mana kakak ya? Oma. Nggak. Kita tuker ya. Enggak. Adik Dita ketua Dae, kakak ya dijemput. Mau? Enggak. Coba bobo. Coba bobo kayak Dia nggak mau tidur teman-teman. Ini. Maka kasih tahu teman-teman dulu. Apa itu? Oh, itu samanya. Apanya? Tahu? Ya. Itu warna apa? Yang dicoret, Ini. Yang mana? Yang dicoret nih, yang mana? Tadi ini. Ini warna apa? Oh, kakak Yoga tuh yang batu bukan kakak Eca. Masa? Ya. Coba kita intip. Ya. Itu dia. Ya. Dia ngantuk. Ayo, udah usah kita ganggu. Kita kecapean. Main-main. Ini telepon dulu. Nah, terus itu gambar apa? Itu ini. Gambar hijau. Iya. Terus? Cinta. Jadi kapan ini dulu? Mau pergi renang lagi? Hah? Mau pergi renang? Ya. Ya besok ya. Iya. Oke. Kita mau jadi perenang, Iya. atlet renang. Iya. Ya, belajar yang rajin. Jangan lupa berdoa. Pinter. Ya Allah, udah pindah tempat ada dulu. Ya, geser-geseran. Tuh, Ya. udah ya? Enggak. Kok enggak? Nanti lagi di videoin ya. Oke? Oke, dadah dulu. Kasih tahu dulu. Dadah. Assalamualaikum dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.